ahí está escondido. Ahí está. Bueno, voy a tomar un mate. Después lo cortamos. Bueno, ¿qué tal? Hola a todos y todas. Como verán, acá tengo otro Samsung. Ayer estuve con uno que se rompió justamente esto, que es el blocapuerta. Que ya tengo el video hecho para reemplazarlo, así que seguramente voy a dejar un link para que lo vean. ¿Qué pasa si se le rompe el blocapuerta? Samsung WF8650. Atrás mío está lo más importante, que es el tacho. El cliente dice que le hace ruido, que se mueve, pero uno hasta que no desarma el lavarropas no sabe qué es lo que pasó, ni lo puede ver, porque primero tenés que desarmar por completo. Acá ya sacamos el tacho, o sea, desarmamos la cuba, que esto es la cuba, que está el otro contrafrente, que está allá, y con la mano solamente ya se mueve. Así que, Hernán, vení, podés venir un segundo de ahí, así que lo veas cuando yo lo voy a sacar, que ya estamos ahí. Sí, igual después voy a cortar. Mirá, bueno, esto sí es para el canal. Lo voy a sacar con la mano, así que nada, sin hacer ningún tipo de fuerza. Salió solo. Ahí está el problema. Ahí le muestro. Este es el lavarropas de Hernán. Aunque no lo crea, yo lo estoy viendo ahora, una cara de sorprendido completamente. Pero bueno, yo ya sabía que estaba roto esto, ¿no? Y esta es la otra pieza del lavarropas. O sea, acá está el eje, yo lo voy a seguir empujando, a ver si sale con la mano. Sí, con la mano. Esto nadie lo puede entender y no lo puede creer porque esto es una pieza que yo voy a mostrar ahora, la pieza nueva, original. Esto lo vamos a sacar de acá. Esta es la parte que está rota. Y esta es la pieza nueva. ¿Está? Esto es la pieza nueva. Yo ya sé lo que tiene porque ya hice muchos, entonces cuando se mueve muy poquitito, 1 centímetro el lavarropas, es porque pasa esto. Yo tenía la idea de que estaba solamente quebrado acá o acá, porque tiene un golpe del otro lado, lo voy a poner otra vez. Tiene un golpe que nos dimos cuenta hace un ratito. Bueno, esto es la mugre que tiene, que es imposible limpiarlo, que también voy a hacer otro video en otro momento, cómo sacar toda esta suciedad que no la vemos dentro del lavarropa. Bueno, acá lo ven. Y acá no se va a llegar a ver mucho, pero esto es como un triángulo, ¿no? La forma, esto va así. Entonces, ahí hay como un triángulo. En uno de estas formas hay como un golpe. Bueno, ese golpe es porque está quebrado, entonces cuando empieza a centrifugar o uno lo carga mucho, le pega ese golpe al tacho y ese tacho, o sea acá zafamos que no sé, sabrá Dios por qué está funcionando, porque la verdad que es impresionante. Yo no puedo creer cómo estaba funcionando eso, cómo estaba. Así que bueno, nada. Yo pensé que era solo el rulemán, ¿te acordás? Yo decía, bueno, por ahí quizás el rotor. No, déjalo. No hace falta cambiarlo. Pero bueno, El eje, perdón. este es el eje. Entonces, El eje. Eje o soporte de tambor o soporte de tacho o estrella para el rodamiento. Ahora viene una parte un poquito más complicada, que es sacar esto que quedó acá roto, porque estos tornillos que están acá, esto está con un óxido impresionante, así que ahora yo ya directamente ni voy a intentar. La forma de sacar esto es en la cocina, se calienta, vamos calentando de a uno en realidad, porque si no, si calentamos el otro perdemos la temperatura. Antes de calentarlo tienen que sacar este plástico que está acá, que es el agitador, no se olviden porque lo derriten. Y chau el agitador. Y bueno, ya llegamos, hasta acá es la mitad del trabajo. Ahora falta la segunda mitad, que es sacar del tacho ahí, que se saca con una masa y a los golpes, pero no hay otra forma. Sacar los dos rodamientos que están rotos y cambiar la estrella. Entonces, hoy es un día particular porque estoy compartiendo el trabajo con mi hermano, que no quiere salir en cámara, pero bueno, ahí está, ahí apareció, por lo menos sacó la mano. Y nada, bueno, así que terminaremos de desarmar y armar todo esto. Voy a ver si me deja el teléfono pausar el video y después ir grabando. Si no me deja pausarlo, lo voy a cortar y después lo voy a editar todo. Así que si tienen este problema, comenten y bueno, saludos para todos y todas. Afuera. Pausa. Yo no te puedo creer. Y bueno, con este. ¿Los pelás? Sí.
Le unís y... ahora te voy a dar un Ahí paso. había, estaba en el piso el coso. ¿El termo? Sí. Sí. Tengo. Este. Dale que estamos, vamos. No pudimos romper el récord porque pasaron cosas, pero ya lo tenemos. Vamos. Pero bueno. Te dejo ahí, el zombie, ¿no? Sí. Lo veo eso, ya termino con esto y... Es un montón esto. ¿Dónde está? ¿Dónde queda alguien? ¿La tengo yo? Ah, la tenés vos. Tomá. No. Usala mientras yo tengo que hacer esto lo del... Yo tenía dos que son particulares, que son estos dos van adelante, Ahí en el piso están. los dos de... La carcasa. Los tres. No, estoy buscando. ¿Esos tres? ¿Estás buscando? Estoy buscando porque... En loca eran con dos que estaban separados. Esto que yo los separé, yo me acuerdo. Dos que estaban separados que yo ya puse arriba. Listo. ¿Para qué es? Un guante. Vamos, que yo me quedo. ¿Cómo decía? Vamos, gordito, vamos. Para. Vamos, Y otra miraba y otro se hacía Gracias. el aporte Gordito, vamos, gordito. el aporte psicológico. Bien, gordito. Bien, gordito. Bien. Yo pensé que sabía algo, boludo. No sabes un carajo, boludo. Y bueno, Piedra, O por ello también a veces pienso que, viste, gente que pienso que tiene un nivel y que no. Después no lo termina teniendo. No sé, viste. Soy ayudante de instalador de aire acondicionado. Laburaste toda tu vida de eso. No sé, algo tenés que saber. y algo tenés que aprender. Algo tendría que saber. Aparte, viste. No, así nomás. No, así nomás, dale. No. Vamos, no. Así nomás, no. Yo lo veo así nomás. No, pero yo ya lo dije, yo ya. Fijate si podés. Esta punta no es. Este de acá. Punta no es. Fuera. Otro. Vamos a hacer. ¿Encendedor tenés ahí a mano? No hace falta, déjalo estar. Listo. ¿Eso está? ¿El tornillo acá atrás? Sí. ¿Lo agarraste vos, lo de ahí? Sí, lo tengo acá. Pará que te voy a dar Dame un destornillador común, sí. una común, ¿eh? ¿Cómo estás laburando con el otro? No. Esta punta no es. Ahora sí me he quedado. Dame un común, sí. Ahí está.
Mira, de esto, esos dos no tienen punta. Y hay uno más sin punta. Pásame los otros que. A ver, Los comunes ¿tienen con punta o sin? Porque. Ah, no, ninguno tiene punta. ¿Eso tiene punta no? No tiene punta. Ni siquiera los de acá atrás. Hay dos largos, este y este que es inoxidable que tengo acá. Listo, toma. Toma. Ahí va para. Los dos de abajo faltan. Y acá, este es el que te estoy diciendo. Es el que no sabe Para cuál mí es. que. Para mí Yo te lo que- di. No, para mí que Son se los fue para primeros, allá. son los primeros que te pasé. Para mí que se fue para ahí. Porque son los únicos distintos. ¿Cuál era? No van a aparecer, porque son cuatro, o sea, no van a. Si son cuatro, tienen que sobrar. No sé cuánto quedaron ahí. Acá quedan cuatro. Cuatro con punta, que no sé dónde van. Cuatro. Quedan dos que tienen tipo, parecen en arandela. Y tengo tres que son sin punta. Y lo que debe ser es. Tubo no vamos a usar más. No, ya estamos ya. Voy a ir guardando todo. Así aparece. Separador. Este, toma. La chapita, exactamente. Ahí. Este era del muchacho, ¿no? Y este también era del muchacho. Este es tuyo. Esto estaba No tuyo. sirve más. No sirve más. Esto de acá me parece. Con esto. Con esto.
tornillos van todos en el chiquito, en el bolso chiquito. Los tornilladores esos en el bolsito azul. Sí. Capaz que está ahí adentro. ¿Tornillo? Sí. Puede ser. ¿Las pistoloras van en el bolso chico o en el bolso negro? Sí, estaba todo, yo lo metí todo en una bolsa, ¿viste? Ahí suelto de ahí. Ahí estamos. Bueno, casi 100% armado. Casi. Pienso no voy a usar. Vamos a ver. ¿Qué quedó ahí? Estos dos son de atrás. Estos dos son de abajo. ¿Y qué serán esos? No sé. Esos son normales. Pero bueno. Sí, son. Estos acá. ¿Tienen que ser estos 4? Vamos a poner los dos de frente. Bajámelo un cachito. Tirámelo para atrás un cachito que le pongo los tres. Mal día para recibir gente que hace un asado. Exactamente. Vamos. Vamos, che. ¿Por qué dejar que tus sueños se desperdicien? No. Está todo ahí adentro, yo. Estos dos son de atrás. Cuatro de acá. Ahí con el tester. Ah, se me volvió los jales. Adentro, todo allá. Sí, se me volvió un cachito. Todo adentro del laptop. Chinga, listo. Fuera. No me puedo descargar. Claro. Es muy raro, pero no. Yo no estoy de acuerdo con eso. Probarlo así, no debería ser. Acá falta 1, 2. Por eso te estoy diciendo, eso no es de ahí. Y los otros, mami, los que no tienen punta. No, ahí van otros que son. No, está bien. Ahora voy a revisar en algún lado. No puede ser. Esos no son de ahí. Que va a ir como este, mirá. Como este que está acá. ¿Ves que es así? Ah, Ese es el que va a ir. ¿No en tu bolsillo no está? sí. Es lo primero que puede decir. No, pero yo te los saqué y te los di. Son los primeros que te pasé. No, el bolsillo no está. No. Falta 1. Este de acá. Este de acá. Esos dos van atrás. Estos dos son de atrás. Esto. ¿Ah, sí? Bueno, El que no tiene.
perforante me van a pasar ahí. Este es otro perforante. Este también. Este es otro. No, Este es otro tiene que perforante. ser otro perforante. Entonces este no es. Este es otro perforante. Bueno. Esta basura. El tiempo se me escurre por la mano. El tiempo se me escurre por la mano. Qué tarde, voy a temprano. El tiempo se me escurre por la mano. Para que no me quede tan suelto. Esto lo conecto. Esto más. Pásame los tornillos y la tapa que se la ponen. Vamos a darle un poco, vamos a hacer que gire un poquito, que cargue para que no pierda y ahí sí le ponemos la. Pero igual es. Esto tiene que funcionar. Porque hacer que cargue ahí así. Sí, así como son. O. Espera. Toma, dos. ¿Tenés un tornillo más ahí vos? Ya tengo. ¿Para qué te pones? ¿Para ahí? No, no. Lo tenía yo acá. Muy bien. Esto va acá. Y vas. Toma. Hay que levantar. Ahí. Toma, toma. Eso se lo estamos. Y acá. Arriba. Esto para el Michi, para que juegue. Se fue el Michi, no vino más. Esto basura. Esto basura. Esto basura. ¿Listo? Bueno. ¿Qué querés hacer? ¿Que cargue agua? Sí, va a cargar. Te digo, ahora lo acercamos ahí, que cargue un poco. Para que saque un poco la basura que quedó. Y este va para arriba, este va para allá y este va para allá. Este va acá. Agarramos un trapo. Este no, este sí. Mejor el catextil, dijo guante, ¿no? Pipi guante. Más. No llega el sabote. Pero no vas o lo vas a hacer desabotar. Sí, tiene que sabotar. Y vas a tener que meterle vos. Sí, Eso no. Esta para allá. Ahí. Sigo grabando un poco. Tiene que hacer el antes y el después. Sí, siempre. Está bien después. Intento siempre, pero ¿viste? A veces me olvido. A veces me quedo sin batería, ya me quedé dormido ayer, me quedé sin batería. Bueno, justo tenía un cargador, ¿se lo puedo cargar bien? Sí, cargó bastante bien. Sí, rapidísimo aparte. Esto es basura. No sé Bien. si lo... Sí, ya lo Acá hay más. Esto también. Esto que no sé qué es. Ah, esto es no, nada. Un piso no quedó nada. Vamos un paso más para allá. Y acá los guantes.
tenés una bolsa. Puse esa bolsa. Este va enchufado acá arriba, ¿no? Sí, sí, donde te encuentro. Tenemos ahí arriba. El tubo. No sé qué programa le vas a poner. Y prenderlo, ¿no? Bueno, acá ya tenemos. Terminamos de armar. Y se lo mismo. Quería sacar una bolsita de. Bueno. Quiero cortar todo. Qué lindo problema que está. Esta para allá y para allá. Bueno. Terminamos de armar todo. Vamos a hacer que cargue un poco de agua. Esto es lo que yo te decía, Hernán. Cuando vos utilizás, por ejemplo, yo no sé, pero vos dijiste que utilizabas el corto, el rápido 29, ¿no? Ahí. Y esto vamos a ponerlo ahí. Ahí. Sí, espera que ya paso, le metemos ropa. Espera. No, porque está todo sucio. Ah, listo, Sí, listo. sí, Hay que hacerle un lavado en... Ah, perfecto. Sí, sí, un rápido poquitito. Que ¿No hace cargue falta un ni poco ponerle enjuague ni nada de eso? No. Bueno, No, va, ahora labure. carga un poco de agua y... que cargue, está bien. Como, Que cargue. como cuando lo compras nuevo. Exactamente. ¿Abriste la canilla? Hay que abrir la canilla No. atrás, sí. Sí, si no te va a tirar el mensaje de... Sí, que no. Me falta agua, amigo. Bueno, ahí ya está cargando. Bueno, acá quedó armado. Esto te decía que si... El lavarropa siempre calienta el agua. ¿Ves que ahora está apagado? Sí. Siempre la calienta. Entonces si vos querés evitar, por ejemplo, un consumo más alto de la luz, lo programás. ¿Para 30? Lo sacás. ¿Y eso es tocando el botón ese de temperatura? Ahora no lo puedo cambiar. Porque ya programaste. Porque ya arrancó el ciclo. Está bien. Entonces no... ¿Y vos ya lo seteaste ahí en Y 400? claro, siempre que lo dejás con 400, te va a durar. Con este trabajo, eso no se va a romper por lo menos por 14 años. Si vos lo usás En 400. 400. Yo no sé en cuánto estaba antes, la verdad no me acuerdo. Siempre te lo deja al máximo por defecto. Ah, ok. En algunos programas quizás no. Quizá la ropa va a estar un poco más húmeda, pero bueno, listo, deja un rato más que se seque y chao. ¿Qué preferís, eso o volver a hacer un arreglo Cuando de vos esto? ves que están cerca los 17, 18, 20 grados ya de temperatura promedio, lo Sí. pones en 400 y te olvidás, pues se seca solo la ropa con el calor. Claro, Usalo de 1000 en 1000 cuando haga mucho frío. Ahí está. No se escucha porque está nuevo. La verdad. No, yo te juro, no puedo creer cómo estaba esa pieza. Tremendo. Yo decía, bueno, seguro, viste, hay que cambiar unos rulemanes, viste. No, Debe estaba ser. detonadísimo. Sí, todo comido. Es muy sorprendente. Mucha gente cuando lo ve no lo puede creer. Pero bueno, es así. Se destruye pero por completo. Sí, no. Y bueno, en tu caso, bueno, lo que pasó que... Igual nosotros si vinimos 11 y 20, 11 y 40 más o menos, debe ser son 4 horas reloj. O sea, son 4 horas reloj Y eso sí. sin problemas, porque tuvimos problemas del tornillo, que no lo podíamos sacar, que estaba tan agarrado que no lo podíamos sacar. Pero bueno. Y bueno, ¿ves? Lo importante es que ni bien la armás, ¿ves? No hay nada de agua, o sea, no pierde agua. Eso ya es... No te digo que quedó como la sirvienta, pero... Bueno, así que si tienen este lavarropas y vieron, ya no grabé todo el proceso porque me olvidé, pero bueno. Esto tenés una Así conectación, que- ¿no? Acá lo tienen funcionando, Sí. no cae agua, Sí. así que si tienen este problema con este En lavarropas esa o primera algo cortina. parecido, coméntenme y bueno, lo podemos dar una mano. Así que saludos para todos y todas. Esto ya lo voy a pausar. No, porque yo después